Ya, buka lagi. Kurang tinggi. Sudah tenang, dia pung langkah panjang. Drop shot seng jadi e. Su balajar akang 50 bola tu. Jepo mangapu, Jeko, Jeko mangamu. Ih, jang pukul bagitu. Maso. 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 Ada. Terserah. Kalo mo siksa-siksa tarus, siksa dia. Tenang, Wawan. Nanti beta kas masuk dia di situ. Contohnya Dzeko. Seng usah, Dzeko seng usah dengar dia. Dzeko saja biking sana istirahat, to? Iyo. Dzeko saja bisa biking pemain istirahat e. Bukang gila. Yang ada. Dzeko sih bisa kasi istirahat pemain. Jang tako, Wan. Out. Tu seng perlu kuat, yang penting Dzeko, yang penting sasaran, seng perlu kuat. Yang penting sasaran di sini. He. Mama. Masuk. Pokoknya Dzeko hancurkan. Dzeko, mending ose berkarir di single sudah. apa? Hei! HP apa? Hah? iPhone. Out. Dia punya big ini. Bisa bagini. Ginting sa kalah, beta ulang kenal ya Ginting. Subscribe dolo. Olahraga Ambon. Apa? Subscribe. Oh. Abang punya nama? Olahraga Ambon. Olahraga Ambon. Oke, deal. Ayo, mana Tito? Subscribe.